Maiko agangen ripengrang, chingni kosto namen da·oba changsatai ong·bataiaha Kalchingpara songna. Jean mijao na·simangna anga YouTube-o watatachim je dolongko na·simang be·ako nikaha. Ia dolong da·oba changsatai. Jean, je MLA-an chingna ia wa·ani dolongko chingna kae on·achim, ua bike-rangko re·na gita da·o kae on·chengachim. Ia dolongkoba changsatai da·o chi dal·prete man·angaha. Ian daken chingna namen kosto ong·taijok, mikka waenga, bilongen chi dal·enga Kalchingparao. Aro namen neng·nikanirangko man·enga. Ge·a gamanirangba bang·en nosto ong·angjok. Aro mitamrangde mirangkoba ge·banahachim. Aro dingtang dingtang chi dal·anirangchi, chingna rama jal·angrangni gitaba bang·a neng·nikanirangko man·enga. Na·simang da·alo nikangna gita man·gen, chi namen dal·jok chingni Kalchingpara songo. Jekon chinga bajaroni bajar samtangtangan chingade bajar dongajokona. Da·ode ia bajaroni Paksamsaoni Paksamsa re·na gita chinga namen kosto ong·a. Aro nangchongmotgipa chingni raman da·oba changsatai na·simangni mijao angni YouTube-o nikgipa dolongkon chingna, wa·ani dolongko kae on·achim uaba da·o be·angsrangaha. Namen kosto ong·taiani somoi ong·pilaha. Maina chinga bajarona re·rurana gita namen kosto ong·gnok da·oba. Mikkarang dontongjaenga, waenga da·al nibo Sombar sal ong·jok da·al, mikka nakpile waenga. Ia, indiba chingni nokonade chide sokja. Mane chingade a·bri dakkalani gimin chingade chide sokja. Ada a·bri dakkalaosa dongani boia, ian angni area. Dagimana, indiba on·titi ong·onin chinga a·pal ong·a. Ian ge·a gamanirangba bilongen nosto ong·ejok chingade. Ian dolongchim nibo ia, ia wa·repko angipa, wa·aoniko angipa dolongchim. Be·angaha nibo ia, dongjaha. Ia chi dal·aniko man·e bang·a neng·nikanirangko chinga Kalchingpara mangmangsan ong·aija, indiba Selselao donggipa, mongsongbate Rajabalaoni Selselaona re·gipa sorokrang, Agipengre, Baklagre, ian dakgipa ramarang namen chirang paksatpila sorokrangon. Aro garirang ian namen problem ong·gen. Ian government school donggipaoni, degine ian Rajabala rama gimikan Baklagriona kingking dakpile chirang da·o dakpile flood ong·enga. Namen problemrang ong·enga. Chirang, degimana ian da·sio agangimin gita chingni song Kalchingpara man·chanide da·oba dolongan be·angtaiaha. Kema ka·pabong maina videorang namen mojimenga, maina chiko batsotesa ka·engani gimin on·tisa chirang namen ta·raka. Iani gimin picture-rang namen mojimenga, na·simang kema ka·e chakchike nipachina na·simangko mol·mola. Indegimina ian Selsela. Selselaoni ian nibo, Rajabalaoni Turade ia ramako naptela nangaia. Maina Tura re·angode Rajabalaoni ba Rajabalaoni Tura re·angode ua ramako naptela nangaia. Ia rama main sorokko nibo chi namen dal·aha. Indiba videorang namen mojimenga, na·simang kema ka·e chakchike niangpabone. Ian main sorok, ian Rajabalade ia gitan Turachi joko ianga nangaia. Rajabalade iako napake nanga nibo ia. Uan namen chi dal·aha ia main sorokan.